Naiyawat manen ti stipend dagiti nasrok at 300 adult scholars iti Nueva Era, Ilocos Norte. Mismo ada Mayor Aldrin Garvida ken Vice Mayor Caroline Garvida di nangiyawat dagiti cheque nga agata ti 3,500 adagitoy ket aramaten dagiti adult scholars para iti sumaruno a panag-enroll damanen iti sumaruno nga school year. Kabayatan ti panakaiyawat dagiti stipend dagiti scholars ket nangipaay ti mensahe ken inspirasyon ni Mayor Aldrin Garvida. Pag-enroll dan to detoy nahin ta pag-enroll ta 3,500 kada kami iti munisipyo 150 SK fund basta ipasayo mo't basitan nakuha wine ipay suyo o kitain nyo dito may isang pinmasa dito manong yung pinmasa mechanical and electrical engineer ipaspasana na isarita tayo nga may emplo kadetan to pag sularan mapangkupag trainingin ijay Japan kanji China diyo kay tikas jay so basa kayo nga nasaya at ipay suyo wine wine sir kayo basta gingga kay pelang tikras kasasi tinaganak yun nanang kuntatang yun wine okay lang dito niya kay peso. Napalosmet ti panagyaman dagiti agad-adal ti agtultuloy a suporta dagiti opisyales iti ili a Nueva Era babaen ti panangidadaulo the Mayor Aldrin Garvida ken Vice Mayor Caroline Garvida. First of all, I would like to, on behalf of adult scholars, we would like to extend our gratitude to Mayor Aldrin Garvida and to Vice Mayor Caroline A. Garvida for the opportunity and also for supporting us, the students of Nueva Era, to pursue our dreams in terms of providing us this academic support through giving us this scholarship, and also we would like also to thank all the officials of NLGUs of Nueva Era. Gapo ka dating scholarship nga ipapa-IT ti Mayor ken Vice Mayor and amin nga LGUs ket may tultuloy ken matultulungan na kami nga igaed ken maabrot amin nga arapaap mi nga college students ti Nueva Era. Anat year man ali? 4th year, sir. Anat course mo? Educ students from CTE Mariano Marcos State University. I just want to say thank you to our Honorable Mayor, Honorable Attorney Aldrin Garvida. Kasi dito ng opportunity kanya ni nga scholarship na dakil nga tulong kanya mi dito yan ti pa nagbasa mi. And then numalpas mi yung tugturpuson ket dakil to nga tan-aw mi kini Honorable Garvida dating scholarship. Ti ili a Nueva Era, babaen ti liderato ni Mayor Aldrin Garvida ket kalikagom na matulungan dagiti college students a makoturpus iti inda panagadal ken tapno ti kasta ket maipatungpal ti kalikagom na nga iti maysa a pagtaengan ken maysa a pamilya ket adda ti makaturpus iti kolehiyo tapno ti kasta ket maitalo ti panagbiag ken estado dagitoy ken tapno ti kasta ket isudan tumetten ti maysa mangtulong dagiti sumarsaruno nga henerasyon ti tunggal pamilya iti Nueva Era, Ilocos Norte. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.